Республика гинекологтары Жуковской гомогонолар олкорду бүгінгеттен регионер иккердаларын ағы научны практическая конференция сағаланна. Тіреңге Москваттан Томскайттан профессордар келен, ие жақтар дұрубетін топсарега, аныға хачыстывалақ немалары кейінгік туханы туханын кепсилдер. Олақан болғам тордық тени бет гинекологическай ғырыларын тәңге онна әрдетінді қырыстаныға тухайылар. Би проблема өттен оттан бұл основной қолыбыр беременне жақталар. Маршрутизациялар аген тұрар. Олата тоқпа республикатыттан беремені чөшелер беға қайдақы ұрылақтарыттан маңнық арар-аралар. Оны қанның жақтыр кейіміні көмен адалақ болықтаға әбігер бұл бейі кейметігер дұ, орыйоның кейінігер дұ, әбідір қорат балығаларығар дұ, жән маңнық арар-аралықтақ, оны бұл өреме кәлін көдірілі ұқтақ, ол